Halo teman-teman, hari ini kakak sedang berada di belakang rumah nih teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ini banyak sekali buah sawonya. Wow, keren. Hari ini kakak sudah membawa keranjang nih teman-teman. Kita hari ini mau mencari mainan. Hore, mari kita jalan nih teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada tumpukan jerami. Wow, kelihatannya ini sangat menarik. Coba kita taruh dulu keranjangnya di sini ya. Coba kita lihat apakah di sekitar sini ada mainan ya. Ada nggak teman-teman? Kelihatan nggak? Apa teman-teman? Nggak ada. Wah, berarti coba kita ke bawahin ya. Coba kita lihat ke bawah. Siapa tahu ada di bawah. Wah teman-teman, ini apa nih teman-teman? Wow, ini mainan. Wih, mainan robot Power Rangers berwarna merah. Wadidaw, sangat keren teman-teman. Wih, ini robot Power Rangers ini kita dapatkan dari atas tumpukan jerami ini ya teman-teman. Kita taruh dulu robot Power Rangersnya di dalam keranjang. Kalau ada robot Power Rangers di atas jerami, berarti di bawah jerami ini terdapat banyak mainan kemungkinan teman-teman. Wah, coba kita gali aja ya jeraminya. Kita bongkar. Di sini sudah, berarti antara di sana, di sini atau di sana ya. Coba kita pilih aja ya teman-teman. Cap cip cup, kembang kuncup, yang mana ada mainannya. Wah, berarti di sini ya teman-teman. Coba kita buka ya teman-teman. Wah, tuh kan, bener. Wow, ada mainan mobil-mobilan konstruksi bor, mobil yang sering mengebor tambang itu teman-teman. Wow, mobil warna hijau kita dapatkan di sini ya teman-teman. Sangat keren. Kita taruh si mobil bor ini ke dalam keranjang. Di sini udah berarti tinggal 3 titik nih. 1, 2, 3. Coba kita pilih lagi ya teman-teman. Cap cip cup, kembang kuncup, yang mana ada mainannya. Wah, berarti di tengah-tengah nih teman-teman. Coba kita bongkar yang tengah ya. Siapa tahu beneran ada. Kita gali dulu. Wah teman-teman, apa ini teman-teman? Coba kita ambil. Wadidaw, ini mainan mobil-mobilan truk boiler atau truk perata aspal jalan. Wih, keren teman-teman. Lihat, boiler depannya bisa berputar nih. Wow, warnanya warna apa teman-teman? Iya betul, kuning teman-teman. Wih, keren. Ini kita dapatkan dari lubang sini ya teman-teman, lubang tengah-tengah ini. Kita taruh si boiler ini ke dalam keranjang. Baru kita dapat 3 mainan ya teman-teman. Di sini udah, di tengah-tengah, di kiri bawah udah, di kanan bawah udah. Berarti tinggal 2 titik deh. Di atas kanan sama atas kiri. Kita pilih aja, kita tutup dulu lubang yang tadi. Cap cip cup, kembang kuncup, yang mana ada mainannya. Berarti di kanan atas teman-teman. Menurut feeling kakak, di kanan atas. Wadidaw, mari kita gali ya teman-teman. Mari kita buka. Wah teman-teman, apa ini teman-teman? Wih, wah lihat, coba kita ambil ya. Wah, wow teman-teman, ternyata beneran ada mainannya. Wow, hebat juga ya kakak ini. Wadidaw, ini mainan mobil motor-motoran patroli pak polisi. Wih, warna biru teman-teman, biru muda. Kita dapatkannya dari dalam sini, di dalam lubang ini. Wow, kita taruh aja si motor-motoran ini ke dalam keranjang. Udah beberapa teman-teman. Oh, baru 4 mainan teman-teman. Kita tutup dulu ya lubangnya. Di sini udah, di sini udah, di sini udah, di sini udah.
Berarti di sana lagi yang belum teman-teman. Tinggal satu ya di sini tempatnya. Coba kita gali. Abrakadabra. Hap, mari kita gali. Wah teman-teman, baru aja menggali sebentar sudah ada kelihatan ini. Coba kita ambil. Wih. Wow teman-teman, ternyata ini mainan mobil-mobilan Dinoco. Ini mainan Dinoco temennya MC Queen itu loh teman-teman. Wadidaw, warna kuning bernomor 51 teman-teman. Kita dapatkannya dari lubang sana ya teman-teman. Wih, keren. Kita taruh dalam sini. Udah dapat banyak tuh. Kita tutup dulu ya. Ini sudah, di sini sudah, di sini sudah, di sana udah, di sana udah. Berarti sudah habis nih kayaknya mainannya teman-teman. Berarti inilah mainan yang kita dapat hari ini teman-teman. Coba dulu kita berhitung mainannya ya. Satu, ini mobil Dinoco ini kita dapat di sana ya. Yang kedua, ini motor-motoran patroli ini kita dapatkan di sana ya teman-teman. Yang ketiga, mobil boiler ini kita dapatkan di tengah-tengah sini, ya teman-teman. Yang keempat, ini truk mobil bor konstruksi ini kita dapat di sini ya teman-teman. Dan yang kelima ini Robot Rangers, kita temukan dia sedang tertidur di sini tadi teman-teman. Wadidaw, berarti hari ini kita dapat 5 mainan. Hore. Buat teman-teman, terima kasih ya telah menemani kakak mencari mainan hari ini. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan tombol like di bawah video ini teman-teman, dengan cara menekan tombol merah dan tombol jempol di bawah video ini. Jangan lupa pantau terus ya video terbaru di channel kakak. Bye bye teman-teman, terima kasih, sampai jumpa.